aragukeneye rero aransantara kuri portail arandira nshaka ngo mume indaro bati jewe nta ruhushya mfise rwo gutanga indaro bisaba jewe nze nganda kwereke bose wanje agira icyo abikozeko acambwira ngo sawa rero kumuzana ngaho iwawe ugira icyo umukoze n'umuha indaro mabuje ubona ko yaduze nari kumuzanira mabuje canke databuze ubona ko bari muri vacances bisaba wewe ari umenye icyo ukora nimba uzovyisigura imbere ya mabuje sawa ngo witwa gute ubaye yapfuye muri iraro mbadari jere nari kuri ya misozi inyuma kubera ko bahisemo kumuzana ngaha sije namuzanye gusa ahubwo je yajara dodo cindaja kuguru acara bisaba amategeko gushikana sinda kwandire mutarabona n'umuntu wa boss wowe nta mama na papa office wowe bari kure bana mu transfer nk'amayinditi y'ababikunda nyoko naso bari umunyeshuri wowe mwakangahe Marazira gusubira amashuri Sara yajyanye yahebye ku nkuru muri 9 Sara inatangira kwiga mu 10. Okay Marazira urabona ibintu nk'ibi biba bigoye gufata umwanzuro ngo umuntu umwindaro abavyeyi batabizi ibintu biba bigoye musaza kubwira umwana w'umukobwa ati ngo we mu nzu iwacu turabahungu turi babiri ubona byo korohera mukobwa byo korohera kubana twebwe turi babiri mu nzu kuko mama na papa sibo bari ufise imyaka ingana arakuze arimo maraso arimo bibona gute udu wabizana nenda kubwira imisi mike tumaze tukiga ukuntu ameze wowe genda umwereka icyumba ciwe haryama haruhuka fresh buri kimwe inda tumenye ukuntu imisi ibiri yonyene turaba ukuntu yifata neza zoguma ngaha akifata nabi araco isubira yavuye none bose ko dusabye indaro gusa ngira ntazojya tubwira indaro gusa oya iyo umuntu agusabye indaro ateza no gushungura kubera ko kirazira kurya umuntu abona kandi byo gufungura biba bihari sawa fanya haraka genda umwereka igitanda aho kiri umwereka aho chambre yiwe ibisigaye nayo imana imbere nta kibazo shaka reka tuzopfa Bosi ndi bikimarezo nukuri umukobwa nimba ari shana nimba ari gishanagaro nimba mede gute wapi none ubunyene atari tubiri haciye mu kibuta gutongana ndamwinjije gusa nyine muri chambre ba bico genda gute aho nyitugire ko turagenda yo acamena isaha atangu yakirikana urabona ibi bintu wanzaniye kandi ibi byose zagize wewe ni wabiza yakigo miliyari yose ntari kumeka no mama na papa no tudambira gute sigura nzo bakaro wayimenye ni wewe wayimanida bakaro wayimenye jana nijigomba kuza kuna kama sani myiza akanda afite n'imyaka 18 gusa kweli ikintu ukunda n'ikintu kimwe nuko nubwo yobaho amezi 3 ngamuhira nta kibazo kubera ko mukujya ujya dukeya muzi kujya byinshi ikindi naco no kubwira cyo cyane mani kimwe uzorugira umutima mwiza w'urukundo mugabo uzoraba n'abantu bigirira iyo saa nugendira inyegeze nibaza bayibona abavyeyi sawa nari ikindi naco hari Moses araza kuza no munsi uze kumbwira ko umwana mukobwa yajya mu nzu uze kumanza kubireka sawa ukabivuga naho ndaza gukwereka igituma banyiswe muri diaspora y'Uburundi.
Marezo. Pesa boss. Kuya. Siganga. Shusho rasta. Yani by'amashusho byabaye ndaseto. Nukuye byabaye ndaseto. Reka urakunda kujya waje igituba kikirantangaza. Ntuvyibuha urajya ugasakira mugabo kuvyibuha wapi none ivyo ujye bijahe cyangwa urinjye biroka. Ega boss umenye ikintu kimwe. Mabuje yavuze yuko ingezi zohora zisigara byose. Bajya abana barengana kwibarabara nzohora ndaziba. Rero nanjye bapfa kuzinduka. Cyenda dishira hajye nyine mu isafuriya tukashitunya tugasangira tukiyi. N'umuntu akubwira ati ingeza breakfast was kora. Watetseho Get the breakfast, ne breakfast abanga. Uratwenze? None breakfast abanga. Uratwenze? Si uratwenze. Uvuze ndabwira. Ibyo ukora byose umenye kandi ushire mu mutwe kira mu gatondo byo gufungura bizokome byabonetse wase naho nzokwereka ko ndi umuntu witwa umudiaspora muzi vuga umudiaspora ijya sani wazo witwa gute mu kirundi sahani Marezo Bari mugomba kwizera samutare mu Uganda kugire umuntu akomeye cyane ngahe wacu bahira mugabo kubera ko birangora kukwizera ivanye n'ukuntu ufise akabiri konze ngoma ngira ubwo kugwa mugera Ereka umugera ntari usajye naragiye kwipimisha bamubwira ngo c'est vide ntamubwira gwaye ahubwo ngo ayikunda hama bosi wa mukobwa ejo mwijoro yamyambaza ati none nta kuntu mubwira umwungirira ijya muhungu umwana wa bosi akansabira abamba akamfasha akamuduhera nkajya kugura impuzu kinamubwira why not problem utogura impuzu Oya mwana w'umukobwa ari ibintu byinshi taramenya imisi umunsi umwe gusa ngakeneye kugenda shopping wapi yasabye kubera nta mpuzu agira nabonye afite udupira n'atari dutatu uramuhanza muzi wawe sinabonye afite imipira myinshi nabonye afite imipira myinshi waramuye impuzu wawe jewe ujya sinoshoka ndamuha amafaranga yanje muri ino minsi ntaramenya ko nateye biragoye iyo umuntu umaye indaro rimwe kucuma amafaranga ugenze kuri byugura biragoye biragoye wewe atanga ivyo rasubiri yavuye we aba boss wegira ibyo ubona yerekana ibandanyije no dibyombo wewe uzi ivyombo kandi uteka ikindi naco nuko mbira ashaka gufasha no gukoropa yenzo nene abona nabimubwiye ambwiye ngo niyabyuka arabikora aracajyana Continue. Ça va chauffer maintenant.
Bosi akasaga home. Aye. Bosi. Icyumba cy'umwana w'umukobwa. Vuga. Icyumba cy'umwana w'umukobwa. Vuga. Iki cyumba cy'umwana w'umukobwa. Vuga marizo. Eka cyumba cy'umwana w'umukobwa. Urumva rero bosi. Bosi, nukuri birateye isoni kubona umuntu nkawe. Umfiriza. Birateye isoni kubona umuntu nkawe. Uri mu cyumba cy'umwana w'umukobwa, uri kuramucyungurira kandi uzi ko ari n'umushyitsi, iyo ni ingeso nyabaki uri kurerekana. Nzobibwira nyoko wawe niyaza. Ahora kancumise cyane. umviriza. Nkazokwenda nkabyumva. Urabona yamenya biraya? Nijya gatatu nzoyikurayo. Nzokwenda byumve. Abi. Urabona? Cyo kura yata. Direct. Nabyo nzovuga. Uzamuhindugira ngo twa. Ikiza ndaga nuko ariko bosi. Kiki. Biramara maji. Vuga. Biramara maji burya. Nyanya. Kubona umuntu nkawe ucungurira. None uri kugenda ukadodora. None akakwereka. Biramara maji. Jami vome. Tubana neza mugabo n'igikombe. Ariko nawe ugomba kunyumva. Uze wihende uvuga ibintu by'abayinga. Erega no mwana w'umukobwa ajya karahindura katokaje mu mangi. Ariko boss ntacu kindi byo nzovuga nzokubikira ibanga ariko nawe ntuzorisubiye. Sawa. Uze wihindugire ngo ukocura. Nanjye sinzogira koce nzogira kacu. Sawa. Nzokuvungura neza amenye ndakure yose. Uze wihende ugire icyo usiveho n'ukuntu nako ndacunguriya nze kureba ko amabuja kuntu n'umushare wabona uzohembwa. Tako Madrid. Ibyo bari Canada. Kumbe. Bari kugira iki? Bari kugira iki? Niko ndaraba. Enda, fuka. Nawe cyenda kurira kwa mama? Nituzoregana twese. Turishuranye? Wowe nigeze kugutaka kwa mama. Ahubwo turabe. Turabe. Aja mara zumaini kwa mwenye jari
Amarezo twamenyanye n'ibyo musinza hanze. Ubona gufatanya. Cyane. Kazi gituma nabamagaye ku mugazi muri muri. Nabo ngenda gutumira ofisi mu mutima ko ushobora kwihanganira urukundo. Jewe sino bamba muri inzu nafise umuntu tukundana. Sana haina shida. Tutazokundana wewe kandi ukuri kose ntegeza kugira kariya super kazi. Nta kindi kiba gikeneye usimutana. Urukundo nibyo bintu by'ingenzi mu buzima kuko kira mu bose bagomba kugira urukundo. Gusamariza nzo mu bikorwa no gukunda urukundo. Sivyo? Tukagira urukundo fresh bakora n'abandi n'abana bakuze kakana bitwa kukura kazi. Inde? Nakunda kutwenga wewe. Ubu tuzora dukundana tugira kuko. Ana kuko arakumva yitwa ivi na ivi. Kata kantu kakatete ku Madrid. Sabana wo mu mutima wa musimbuka zitandukanye. Izo ni imvugo z'abantu bajya umuceri n'ubushaza. Wewe nzochenda kugira ivi na ivi. Kandi nzoyigira neza nafite. So, Marezo tugiye kumwitwa kegwa neti. None je ngomba ko tubana neza turi mu rukundo rwiza ibintu bimere fresh kuko ngaha muri no nzu nkeneye kukuyobora ndavuga ati gira ka twikundanye bituje jambo twikundanye je nico mbona tukaza turuzanya imibiri wumva ukeneye ukaba maze ndakeneye nkaza ningoga turakeneye ego nanje cyavuga ati reka ndaguhe ane uzana nyerekana no kubatse reka mpamagare Marezo akakubwira Marezo abe Marezo ashiri kubwira neza kugira cyo vyumva Ingo sha ayuki mugire yakamubwira ngo sivyo muri kana kwa bavyeyi mubwire nzo muri kana kwa bavyeyi nzo kwerekana kwa papa wiwe mugaba masinzo mwereka mugire kwa nyina wiwe muyomba wiwe muyomba wiwe bamwita Moses arakazi angana n'ushinga rikaraka ako ubona Moses ubona jewe mubwire mu bisanzwe bimwe yaguhaye indara afise umutima mwiza kandi mu bisanzwe hano mu rugo iwacu turakunda abantu ariko umuntu adakunda abantu ni Moses musi yaje uyu rero ngomba tubikunda neza aramakoko inkoko inkoko ntacyo nimba bazitunze iwabo atuzara aranazitunze urabona ukuntu bimeze umunye mwenda baseriye undi mwanya nkaba umuntu wo bitatu brage muri kano kanya ndi umuntu wa brage masa ntacyo icyo kintu ndi gukora ibintu ntari ndagucorere oya wavyumvise je twibanira neza fresh bigenda amahoro nzonda kugira ati kuko ngira akantu ka ivi na ivi uremeye ivi na ivi vuga yego canke oya uremeye ivi na ivi ko tuzoyikora ariko nabwiye ko abana wowe rero ukumva ivi na ivi okay wumva ivi na ivi tuvuga ati yego ivi na ivi yego abaye ukatanga nda wowe rero ora reka ndagushimira wowe genda utunganye ibindi bintu Moses ari mukoza muri no minsi suppose rero ko mwitegurira hanyuma niyakubaza ibyo akubaza uzomubwira ati ya kababaye anajua everything okay sawa genda ayinashira umwana zongora zoja kakandi alaziga imisi biri nango kabatu ndazi uri kurambona kandi ndazi uri kuranyumva sinkeneye ngo uvuge ijambo ngo mwana mamaswa naswa ngomba mvuge uvyumve ujya mukobwa ntazosubira kumesa ujya mukobwa ntazosubira guteka ujya mukobwa nta kintu kimwe zo kugira kora muri kano kanya ugiye no kumesurira impuzu
ikindi naco wanga wareka utabikoze usubira iwanyu mapema ndazi ngaho rukuramo na mugabo nunyishura n'igikunda nakubwiye ati nunyishura aje no ndikora kugeza ukuri yo kubona mukunzi yakundaga gucumise namukunze rero apana kuzora umukoresha akazi agiye kuba mwatwebwe we bikore byose wanga wareka utegeza kubikora kandi utegeza kubikora umwana wa boss ingeze tanguye ndabona igiye kundeza ahantu ubasiga mbwira yuko ujya mwana w'umukobwa yoguma ajyamye kandi twara muhari ndabo sinduha ubuzima zibwo umwana w'umukobwa yamubonye atangwe kumumininukira yabonye kari agakobwa kari akompanye jewe cyemba rero ukize umwana w'umukobwa je babwira ngo ndamumesurire jewe mwa timesurire timukobwa oya singenzi yani boss je nubwo mumamagara nkora akazi no muzi nta kazi nkora jiyo mwana w'umukobwa kugeza je atakaza dosubira gukora ngaha muri no rugo sibyo ngo nuko ngo hampisi ngo mango bagiye muri robe za robe we yo ni danje d'amor kondi sada none nchanja kanda biteke nyabo Ingo. Sawa. Nzeri. Ndio kinga hayo. Ndio ndio.
kubanga cha Moses naragenza wowe ni kubanga wowe unyakire jewe wewe unyakire inzu yanjye wewe nkuko ndashaka gusigurira neza wewe unyakira kundira iki sibiri kumenya je Moses ni je ndi muyomba w'abantu bose babapfa iyi nzu ubona bose barayitse bavuze muyomba Moses bamwakije nkeneye kumenya rero wewe nire urusha gukizaga jewe Moses ntabwo kuma nainzi ko bize ariko mazi hano sinzi ko bashaka bivutse ngo umaze iminsi rero ntarageze no kuri wanyu mpamagarira kwitsa sinzi ko tutamuhamagarira Marezo Ayumba. Chani. Nimengire neza. Ujya mukobwa nawe ninde? Umugore wa Kababaye. Kababaye sigeze n'abagore nga muri iyi nzu. Ndakumwa. Mbere ufuka subirayo. Sigaye mugenda kuzana abakobwa nkaje nkaye. Iyo nzu warayubatse? Urazigarama y'izikaro? Narayubakishije. Warayubakishije mushenze amafaranga no wari. Kababaye arafise ushaka kuzana umugore nkantungiye. Bijye biro uri nkabati ko byaheze mu bitwara muri bigurisha. Ndakubaza muri bigurisha. Ejo muri popere nasanze isaha 3 zimena kuritsa. N'umutigito. Haraje nyamugigima rimeze kubukira gigimi zinzu kiki mbona isani gupa. Kababaye mu mutwe cyeto. Yize. Bavyumva neza. Uno munsi nijoro mwese ndabakeneye hama ko gashano gorona kwanza reka nireka ndamureke turabisubira nyamugenya haniso nyamugenya